Ndikulandireni omvera nonse konse kumene muli mu program. Ndikulandireni omvera kulikonse kumene muli ku program imene yapamsasa. Ineyo ndi mulutsi wanu Kingsley Mtira. Monga mwa masiku onse, tatiye tikhale limodzi. Kumalingalira, sindikudziwa mudayambapo makhala pansi nkudzifunsa choncho? Chabwino, tatiye tisiye izo pambali. Lero oli mpulogalamu imeneyi tikufuna tione ntchito ya renewable energy technologies. Apatu tikukamba za upangiri omwe umagwiritsidwa ntchito pa nkhani ya mphamvu kuti ipite patsogolo. Kodi pa ntchito ngati imeneyi kuno ku Malawi zinthu zili bwanji? Kodi luso limeneli likupita patsogolo? Pulogalamuyi ikukufikani ndi mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma muno m'Malawi kudzera mu ntchito ya Sustainable Energy for All ndi thandizo la chuma lochokera ku Hivos. Ntchito ya SE for All inakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations povomereza kukula kwa mavuto a mphamvu zosiyanasiyana zokhudza chitukuko pa umoyo, maphunziro, chuma, chilengedwe, angakhalensotu kusintha kwa nyengo pakati pa ovutika. SE for All ikufuna kukwaniritsa masomphenya atatu omwetu ndikuonetsetsa kuti anthu onse ali ndi mwayi opeza mphamvu zamakono, kuonjezera mphamvu zamakono zomwe ali nazo, komanso kugwiritsa ntchito mphamvu zamakonozo moyenerera pofika mu chaka cha 2030. Mayiko okwana 100 kuphatikizapo dziko la Malawi anasayinira za ntchitoyi motsogozedwa ndi UNDP komanso nthambi yoona za mphamvu mu unduna wa zachilengedwe, mphamvu ndi migodi. Dziko la Malawi pakadali pano likukonza ndondomeko zogwirira ntchitoyi. Mabungwe oyima paokha komanso anthu akupemphedwa kutenga nawo mbali podziwitsa ndi kufikira anthu osiyanasiyana powaphunzitsa, kugawana nawo upangiri ndi luso pa ntchitoyi. Kodi nanga inu mukutengapo mbali iti? Ndiyetu programu imene yapamsasa sikuti ingokhala programu chabe iyayi, ikhale programu imene ndithu idzifunsa mafunso kumapeto kwa programu iliyonse sabata ndi sabata, ndipo programuyi idzikhala ikupereka mphoto kwa yemwe ndithu kapena omwe adziyankha mayankho athu molondola malinga ndi zimene takhala tikufotokoza sabata imeneyo, komanso malinga ndi funso limene tifunse kapena kuti tafunsa. Kuchita kwake kudzikhala motere: tikafunsa funso, inuyo choyenera kuchita ndi kutumiza yankho lanu polemba chilembo chimene chikuyimirira yankho lanu pa uthenga wa foni ya m'manja, ndipo uthenga wanu kapena yankho lanu mutumize ku nambala izi: 0997 535 619 kapena 0882 847 542. Nambalazi tibwerezanso: 0997 535 619 kapena 0882 847 542. Dziwani kuti amene adzachite bwino mafunso onse adzakhale ndi mwayi opeza mphoto monga nyali za mphamvu ya dzuwa, ma T-shirt ndi zina zambiri, ndipo mayina a anthu opambana adzaulutsidwa mu programu yathu ya namba 15. Yesesani kukhala pomwepo sabata ndi sabata kuti mukhale ndi mayankho a mafunso onse. Koma tisadamve zambiri kapena kuti kupita patsogolo ndi upangiri umenewu kuno ku Malawi, bwanji timve kuchokera kwa bambo Magetsi komanso mayi Makala. Kodi anzathuwa lero li mpulogalamu imeneyi, makamaka pamutu umenewu, ali ndi mafunso otani? Amagesi, amagesi! Kodi ndani sakundiyitanira kunsewuyo? Amagesi, tatulukani, ndine mchemwali wanu mkazi Makala. Nthawi zino e? Achimwene, tafulumizani inu. Ee, kwatani achemwa nthawi zino? Sono mmayankhira mnyumba? Eh. Inu simukuona mmwe ndikuonekeramo? Eh, ndikuona. Simukuona kuti ndachena? Mwachenatu achemwa. Ndi ulendo tu basi. Eh? Ndanyamuka. Wakuti? Ndalama izi zili m'manjazi. Wakuti? Ndikagule solar panel. O, umene wokagula solar? Inu achimwene, ningakhale chete momwe ndinamvera ubwino wake umucho? Eh, zoonadi. Iyayi. Tsono mumafuna mukagule solar yotani makamaka? Inu tandiperekezeni ndikagule. Kodi mukupanganso nsanje ngati ndalama ndizanu? Iyayi, kodi ngati ndikupanga nsanje, ndifuna ndiziwe. Mukundifunsafunsa mafunso ambirimbiri panopa. Ine ndakuza ndi ndalama ndayipeza, ndikufuna solar. Inuyo ndiye mama kuti mundiperekeze ndikagule solar panel yanga, akandilumikizire nyumba muja, ndipume ma blackout. Inu mukuchita nsanje, mukundifunsa mafunso. Ndikufunsani chifukwa choti zinthu zitu Eh. zili mujeni masaizi eh? Mwina mukufuna solar yokuti muzikagwiritsa ntchito ndi firiji yomwe, kapena muzikagwiritsa ntchito ndi kuphikira komwe. Masaizi ndi chani kuti zikakhala zini masaizi? Tuzimayendera mphamvu, kuti iwa mphamvu kwambiri, ya mphamvu zocheperako pang'ono, kapena Ndiye sinimaziwa atu. Mukuyeneka kuti muziwe kuti kodi mufuna solar ya mphamvu zotani. Ayi achimwene, ndiye ineyo ndikachitetu kunyamukanso ngati zili choti. Ofuna kuti muione nyumba yanu. Kodi mufuna kuti ikagwire ntchito zanji ndi zanji? Ndiye kuti tikapita kuchopo kuja tisakavutike. Apopo ndiye mwandilongosola kuti koti ndimangoona ngati mungoyankhula, nanga sivuto lake ni mmachulusa zoyankhula, mwachita kaujeni kammapewa achani, ndiye ndimaona ngati ndi zomwezo. Ayi, lero mkalabongo sinaulawe. Oho. Lero mkalabongo Ayi, koma sinaulawe. momwe mwanenamo ndiye ndamvesesa ineyo. Ndikaone kuti mnyumba mwangamo solar imene ndingafune izakhale kuti zizagwira ntchito pachani. Pachani ndi Ndizizangophikira, ndizizangounikira. Ndiye kuti ndikakaziwa bwinobwino, ndikakakambirana ndi amakala maka, nanga si munthu wa bambo ndamene angapange bwinobwino zimenezo. Ndi akapanga zonse ndibweranso. Chabwino. Ndipange choncho. Inde, mundipeza. Chabwino. Ndikuperekeza. Inde. Inde achemwa, goodbye children, tionana chemwa. Ii. Nyumba imodzi kumidzi pa100 zilizonse alindi mwayi wa magetsi, ichi si chilungamo. Tigwirane manja kulimbikitsa mphamvu za mbwereza ndiza ukondozo chipa komanso zosatha. Mphamvu za mbwereza za ukondozo chipa komanso ndizosatha. Mphamvu za mbwereza kuchokera kudzuwa, madzi komanso mphepo. Uthengawu ukuchokera ku Sustainable Energy for All in Malawi. Ndimene zikuyendera program imeneyi yapamsasa. Bambo magetsi komanso mayi makala ali ndi mafunso ochuluka zedi. Sindikudziwa zoti inu mafunso anu ndi otani, koma tatiye tione kuti kodi ena mwa mafunso amenewa ayankhidwa mpulogalamu iyi. Ine dzina langa ndi Selina Nkhoma, kumene ndikugwira ntchito ndi ku Energy Unlimited, ndipo udindo wanga ndi sales and marketing director ku Energy Unlimited. Makamaka ntchito yathu ndi yotukula mphamvu za magetsi zimene zimabwera kudzera mu mphamvu za chilengedwe imene ili dzuwa. Ndiye ife timatukula mphamvu zimenezi pa pogulitsa zipangizo za solar kwa anthu omwe tikuona kuti akhoza kuthandizika, komanso timalangiza makampani akuluakulu kuti kodi iwowo angathe bwanji kuchepetsa kugula kwa magetsi omwe mwina akupezeka kuti akuvuta kawirikawiri. Nde m'malo mokhala ndi vuto la magetsi amenewa, timalangiza kuti pali njira zingapo zimenewo akhoza kuthandizika zozera muchilengedwe, zimenenso zikhoza kuwathandiza makampani awo akuluakulu kupanga zinthu za mtengo wotsika pozera mphamvu ya chilengedwe. Ife pakati pano likulu lathu lili ku Blantyre, ku Limbe, komano tikufikira anthu onse mdziko lino la Malawi, mokuti tili ndi anthu omwe tikuwagulitsa zipangizo zimenezi m'madera onse atatu. Nde mokutinso tili ndife ofikiridwa kudzera pa mafoni namba athu, komanso tili ndi website yathu. Imene anthu akhoza kutifikira, komanso tili ndi Facebook page yathu imene anthu akhoza kutifikira. Ndiye tikhoza kunena kuti ife kufikira anthu, tikufikira amitundu yonse, kuyambira makampani, ayini manyumba, komanso ayini mabizinesi, komanso anzathu akumudzi. Zoonadi, chidwi chathu chachikulu ifenso chagona ku anzathu omwe ali kumudzi chifukwa cha mavuto osiyanasiyana omwe akukumana nawo. Poyambira penipeni ndifotokoze kuti tili ndi mitundu ingapo ya zipangizo zimenezi zogwiritsira ntchito pa dzuwa, ndipo zipangizo zimenezi zikuyambira magetsi amene ali otsika mtengo kwambiri, ochepera kwambiri ali pa 6500. Komabe poti zinthu zimatha kusintha, koma amenewo tikhozopereka ngati achitsanzo, nkumakwera mmwamba mpaka na zipangizo zochajira mafoni zimenenso zili za dzuwa. Kupitira pamenepo, ilinso ndi chidwi choonetsetsa kuti anzathu akumudzi azitha kuphikira nkhuni zochepa kwambiri. Ndiye timathanso kuwalangiza komanso kuwalondolera kwa anzathu amene akupanga mbawula za masiku ano zimene timazitcha chitetezo mbawula. Mbawula zimenezo mukuti akhoza kungogwiritsa ntchito nkhuni zochepa kwambiri, zimachepetsa utsi umene ukhoza kuwawononga matupi mwawo, komanso ndiye kuti akakhazikapo chakudya chimapita mwansanga. Ndiye tikutha kuona ubwino umenewu woti anthu akumudzi akhoza kupindula kwa basi. Pakati panopo tinakhala basi ndikuganiza ku kampani kwathu, tinaona kuti ndichofunikira kuti munthu wakumudzi timfikire pafupi. Ndikhoza kukuwuzani panopo mokondwa kuti tili ndi ndondomeko umene utayambe posachedwa apa, umene uzipezeka kuti chigawo china chilichonse cha m'Malawi muno azitha anthu akumudzi kukhala ndi malo amene azitipezerako ife ya Energy Unlimited, tikutha kugula zipangizo zathu pa mtengo wabwino umenewo. Ndiye ngakhale head office yathu ili ku Blantyre, komano upangiri umene taukonza panopawo ndiwokuti ngakhale ku Likoma anthu azitha kugula zipangizo zimenezi, ngakhale ku Mzuzu, kaya ndi Mzimba, kaya ndi Kasungu, konseko tafika. Zoonadi, kawiri kawiri pakabwera chinthu chachilendo, zambiriso zomwe zimakhala zoyesezera chinthu chachilendozo zimakhalapo zambiri, mokuti magetsi amenewa, manyali zimenezi za sola, palinso zifanifani za sola zimene zikupezeka ponseponse. Komano ndimafuna nditawunikira makasitomala athu kuti pali nyali zimene zili zololezedwa ndi Certified Lighting Africa. Zimene zizi ndithu zimapezeka mwa ma distributors or ma areas omwe ali ovomerezeka, omwe ali ndi ma certificate a MERA. Ngati sa Energy Unlimited ndithu tili ndi certificate imeneyi. Ndemo kuti anzathu omwe afuna kugula nyali zimenezi azitha kukhala ndi mphamvu zofunsa yemwe akufuna kugula uja kuti, "Ndione nawo certificate yanu." Ngati munthu uja alibe, kutanthauza kuti zomwe akugulisa zinthu ndi zosavomerezeka. Ndiye moti ndifuna papa nkuwalimbikitsa makasitomala kuti azikhala ndi chidwi chotero kuti azitha kugula zinthu za mtengo wapatali, wolimba bwino, komanso zinthu zomwe zitathe kuwateteza kuchuma chawo komanso ku moyo wawo. Mambo zambweza zaukondo zochipa komanso ndizosata. Mambo, mambo zambweza kuchokera kudzuwa, madzi komanso mphepo. Nyumba imodzi kumidzi pa 100 zilizonse ali ndi mwayi wa magetsi. Ichi si chilungamo. Tigwirane manja kulimbikitsa mphamvu zambweza ndizo ukhondo zochipa komanso zosatha. Mambo zambweza zaukondo zochipa komanso ndizosatha. Mambo, mambo zambweza kuchokera kudzuwa, madzi komanso mphepo. Uthengawu ukuchokera ku Sustainable Energy for All in Malawi. Ndizoonadi kwambiri kuti kumambuyoku makasitomala athu omwe mwina amathandizika ndi anthu ena kapena munjira zina, amati akagula zipangizo zimenezi zimatha mwina kungokhala mwezi umodzi, chipangizo chija chawonongeka. Akati abwerere kumene anagula kuja, amatha kuakana. Kawiri kawiri zipangizo zoterozo zimakhala zilibe, muchizungu amati guarantee. Pomwe ife kumbali yathu timakhala ndi zipangizo zimene zili ndi guarantee molekezera 1 year, komanso nthawi zina zimafika 2 years. Komanso timathanso kuwathandiza m'malangizo amagwiritsidwe bwino a ntchitoyo yazidazo kuti zikathe kukhala zolimba, pomwe kumambuyoko amangopatsidwa osalangizidwa, ndekotero kuti amavutika kwambiri kuti ngakhale akugula kuononga ndalama, koma amatha kubwereranso kukafunafunaso chipangizo china. Pomwe pakati pano mmene akugula zipangizo zathu kuchoka ku Energy Unlimited, akusimba lokoma chifukwa ali ndi guarantee, komanso timalangiza moyenereka mmene angayenera kugwiritsira zipangizo zimenezi. Zoonadi, ubwino ulipo wankhaninkhani. Tiyambe ubwino woyamba umene atati asiye kugwiritsa ntchito njira zina zowunikira zimene zimakhala zoopsa ku miyoyo yawo, zimene zikhoza kuwawononga, monga zimene zimatulutsa utsi. Akayamba kugwiritsa ntchito zipangizo zathu, pamakhala kuti palibe vuto la utsi, chifukwa ili tikukamba nkhani ya mphamvu za magetsi zimene zimachokera kudzuwa. Nde pamenepopo alikhale otetezedwa kuti ngati anali ndi mavuto omwe amabwera chifukwa cha utsi zimene akhala akugwiritsa ntchito zaka zambuyo, ndekuti panopa apuma, komanso ateteza ana. Komanso china nchokuti kulimbikitsa ana kuwerenga zimatengera ndi malo amene anawo mwakhazika. Ngati ana mungakhazike pamalo kuti pali mphamvu ya magetsi ya dzuwa, akhoza kuwerenga bwino koopsa kuposa mudakhazika mwina pa malo okuti mwina mwangwayasira chinthu chomwe chikutulukanso utsi komanso chisakuwala bwino. Ndiye mwateteza iwo, komanso alimbikira ndikukhala nthawi yayitali yowerengera. Mu kafukufuku mwathu zaona kuti anthu ambiri sakuziwabe za nkhani ya solar imene ili mphamvu yochokera ku dzuwa. Timafuna nditafotokozerako kuti mphamvu yochokera ku dzuwa ikhoza kutithandiza mu njira zosiyanasiyana: kuwunikira, kuphikira, kutenthetsa zinthu. Akuyenera kuti apeze chidwi chotha kufufuza nkhani zimenezi kuti athe kudziwa ndi kupezapo mpata wopezapo zinthu zabwino kuchokera mu mphamvu zimenezi za magetsi. Ndipo zikuthandiza kwambiri, anthu ambiri athandizika. Komanso tonse tikati tagwirana manja ndikukwezesa mphamvu zimenezizi, zinthu zambiri zikhoza kusintha m'miyoyo yathu, kuyambira chuma chathu, umoyo wathu ndi mmene timakhalira. Zikuonekeratu kuti tikati titero, zinthu zambiri zikhoza kusintha. Ndipo pomaliza penipeni tidatinso tisasiyire pomwepa, tikumane ndi anzathu a Team Planet kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Ine dzina langa ndi Thomas Goliath, ndipo ndikugwira ntchito ngati sales manager ku Team Planet. Chabwino, mwina anthu atha kufuna kudziwa kuti kodi Team Planet ndi chani, imagwira ntchito yanji, komanso nkhani za energy, mphamvu, kaya zakuwunikira, kaya kuphikira kumene, kwenikweni ntchito yanu ndi chani kuno ku Malawi? Yeah. Kwenikweni ife ya Team Planet tili mu nkhani imeneyi ndithu ya solar, mphamvu zochokera kudzuwa. Ndiyeno kwenikweni cholinga chathu ndi kuthandiza mtundu wa Malawi kuti akhale ndi zipangizo zogwiritsa ntchito solar kapena mphamvu zimene zochokera kudzuwa mosavuta. Ndiyeno takhala ndithu mu ntchito imeneyi kwa chaka, komanso tapanga research kwa zaka 3 zapitazo zimene zatipangisa kuno kuti tsopano tipange launch kampani yathu ndi kuyamba kugwira ntchito ndi limodzi ndi anthu. Chabwino, mwina anthu enanso nkufuna kudziwa kuti kodi chiyambireni kugwira ntchito imeneyi kufikira tsiku ngati lalero, Amalawi akulandira bwanji chinthu ngati chimenechi? Akuvomereza kapena mwina zikukhala zovuta kuti avomereze kagwiridwe ntchito ka inuyo, kapena kuti nawonso kuti ayambe kugwiritsa ntchito solar ndi zina zotero, akuvomereza motani zinthu ngati zimenezi, makamaka iwo amene mwafikirapo kufikira tsiku lalero? Zikuonetsa kuti tili ndi nkhani yabwino kwambiri kwa anthu amene tawafikirapo ndi ntchito imene ife tikugwira. Ya, kwambiri anthu akusangalatsidwa kwambiri ndi ma products athu chifukwa choti ndi opepuka, komanso ndikuti amagwira ntchito mosavuta, akhoza kukhala ndi mphamvu kwina kulikonse kumene angathe. kukhala, kaya akupita kunsika, kaya ali pakhomo, kaya ali kumunda, akhoza kutenga zipangizo zimenezi. Ndikhoza kungoperekapo chitsanzo kunena kuti pakali panopa kuti tikamva nkhani ya mphamvu zochokera kudzuwa, timaganiza zokhala ndi chisola pamwamba, kukhala ndi battery, komanso kukhala ndi inverter. Sono ifeyo monga ku Team Planet titakhala pansi komanso research yathu inathandiza kwambiri kunena kuti zinthu zimenezi tizisiyanitse. Sono tikakhala ndi zinthu zambiri ngati zimenezi, zimapangisa kuti mtengo wa nkhani ija ya mphamvu ya dzuwa ukhale waukulu umene sungathe kuwafikira anthu ena amene ali kumudzi. Komanso pa nthawi imodzimodziyo, ndiye kuti ngati akufuna kuchepesa mtengo, ndiye kuti zinthu zijakuyeneka kuzipanga kukhala zotchipa, zosonyeza kuti sizingathe kuwathandiza anthu monga amene iwo akuyembekezera. So titabwera ndi zipangizo zimenezi, zaonesa kunena kuti anthu azilandira bwino kwambiri, chifukwa zipangizo zathu zimagwira ntchito mosavuta mogwirizana ndi mmene anthu akufunira. Chabwino, Thomas, pakufotokoza kwanu mwanenapo kuti zipangizo zanu zimagwira ntchito mosavuta, komanso sikuti imachita kukhala ntchito yoti yosokoneza motere kapena motani kuti munthu akwaniritse kugwiritsa ntchito. Komano ngakhale zipangizo zanu zili zosavuta kugwiritsa ntchito, ndimafuna nitadziwa kuti kwa Malawi amene ndithu sikophweka kapena sichapafupi kwa iye kuti mwina athe kugula katundu wa sola ndi zina zotero, ndikothekera motani kwa iye kuti apeze katundu ameneyi mosavuta komanso akwaniritse kugula katundu ngati ameneyi? Chifukwa anthu ena amafuna ndithu mwina atamagwiritsa ntchito mphamvu ngati zimenezi, komano nkhani ya zachuma imakhala yovuta. Enanso nkumafunsa kuti kodi ndikakampeze kuti katundu ngati ameneyi? Pakadati tikafike mtawuni ya ife tili kumudzi. Mwakonza ndondomeko zotani pa nkhani ngati imeneyi? Yeah. Tili ndi ndondomeko zingapo zimene tikuzitsatira pakali pano, ndizo kupeza anzathu amene akugwira ntchito m'midzi, akugwira ntchito ndi magulu a anthu m'midzi. Tiyerekeze ngati anzathu amene amapanga za fodya ngati Alliance One, komanso kuli Limbe Leaf, ali ndi magulu awo amene amagwira nawo ntchito m'midzi, amene anthu angati amenewo akhoza kutithandiza kuna kuti kodi anthu akumudziwa tingawafikire bwanji. Chinthu china chimene tikuyang'ananso kwambiri ndi kafikiridwe ka zinthu zimenezi, kunena kuti kodi anthu tikabweresera zipangizo zimenezi zitheka kuti agwiritse ntchito mosavuta. Ndiye ndi chifukwa chake tazisiyanitsa kunena kuti china chilichonse tizibwerese pamodzi. Amene watu ndithu a Thomas Goliath kuchokera ku bungwe lija la Team Planet, amenenso ndithu amagulitsa zipangizo zothandiza anthu kugwiritsa ntchito mphamvu yochokera kudzuwa. Pakadali pano timvenso kuchokera kwa bambo Magetsi komanso tu mayi Makala. Kodi iwowa aphunzirapo zotani? Nanga ino anzathu omvera mwaphunzirapo zotani mpulogalamuyi yapamsasa? Mayi Makala, mayi Makala. Amagesi. Ah, inu munthu ndabwera kalekale apa nkudikirani. Mwamva kuitana? Ndamva kuitana. Mwati ayi nthamange, achemwali anga ayitana. Ndithamange. Komatu sikaitana kavula akani ayi, ndimakuitanirani zii. Iye sikangavule, ndine ndi mchimwene wanu. Yetu. Nanga simmanyanya paja mmiyambi achimwene. Ine ntakhala pansi ndi amakala. Takhala pansi takambirana. Ndi amuna anu. Ndi amuna anga bambo Makala, monyadiratu achimwene. Munaganiza motani? Takambirana. Ndiye ndi katundu amene tili naye achimwene mnyumba muno, ndaona kuti ndi bwino kuti tisankhe sola yodula ija, chifukwa imene ijayo ndiye kuti firiji izigwira ntchito, tiziunikira, tiziphikira. Oho. Eyetu. Imeneji ndiye bwino. Eti. Muteri inu ndinu zikhoza kugwira bwino. Eti. Koma achimwene, palitu nkhawa ya ndalama. Ndalama zanga zindiye ndi mtengo umene anatchula uja. Ish. Sindikudziwa kuti ndiye pamene pazingakhale bwanji. Chemwa. Pay as you go. Pay as Nkhani you go. Kuyankha kwa zonse ndi pay as you go. Za mchizungu. Eya, ndiye kuyankha kwache kumeneko. Kusonyeza kuti inu mukatenga ndalama zanu zimene muli nazo zochepazo, ndipite nazo. Kupita nazo kumene kuja. Ndikalipire. Mukalipira. Kenako ndinyamule sola ija. Akupatsani sola, mupita naye kunyumba. Kwina kumuzilipira pang'ono pang'ono. Pang'ono pang'ono, muzikhala ngati mukagula magesi, muzikhala ngati mukagula magesi. Ikakwana ndalama ija. Basi akusegulirani kuti chikhale chanu chanu. Nkhani yake nditi? Chitukuko chabwera. Pay as you go, Malawi chemwa. wasopano. Inde. Chilichonse chasopano. Inde. Moyo nkumayenda kuti miya. Sola, Uli ndi solar panel. Ineyo ndipo ndiye ndikuchita kumva koma ngati ndagula kale. No blackout. No blackout. Zibonga ndiye nditazitakatiremo. Chemwa. Zibonga nditazitakatiremo panopa. Takata. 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 Vuto lake tikunali kusadziwa, chifukwa ndoti tikanadziwa msanga kuti solayo ukakhala kuti ndalama yako ndiyosakwanira, ndiye kuti ulipira nkuinyamula kumakamalizisa kwinako uli kunyumba. Ndiponso ndinamva kuti pamene paja akunenako za magesi, mababu aja. Mababu amene ajatu ndigule. Amuna kumuza azikaunikira ndi amalume. Inde. Nkhani yake ndi yomweyo. Pasapezeka ovutika ndi kunena kuti akagule zowunikira. Zizadwalisa. Ayi. Pay as you go. Komanso kuseva atu achimwene. Inde. Chifukwa ndiye kuti palibepo kulipira magesi. Nkhani yake ndi imeneyo. Ukangoyika pazuwa wathana nazo. Wathana nacho. Zonse zabwinobwino. Akuzande aneba. Solar system. Inde. Kunyada. Kunyada ni magesi. Tiye na chimwene. Tiye tizilita. Eyetu zimatere timati bwenzi zikoma kumeneko kufotokoza kwa bambo Magetsi komanso mayi Makala. Ndi mmene ndamvetsera ine bambo Magetsi komanso mayi Makala zikukhala ngati kuti iyayi amvetsetsa bwinobwino kapena kuti bwino lomwe. Koma funso langa ndilakuti kodi inu omvera athu mwamvetsetsa bwinobwino ndi kukhala nawo mafunsonso ena kapena mafunsonso amene munali nawo atheratu? Ine ndili nacho chikhulupiriro kuti mwamvetsa ndithu ndipo palibenso mafunso ena. Kodi nanga msabata ya mawa programu iyi idzadze ndi zotani? Tili ndi njira zoyenerera zomwe tikutsatira kukafikira ma customers athu. So having this system in place, it allows businesses to use the electricity. We recently initiated a big project across up to 10 districts up to 2018, which will be integrating the improved cook stove, Chitetezo and Mbaula, into the social cash transfer program. Ndiyetu programu imene yapamsasa sikuti ingokhala programu chabe iyayi, ikhale programu imene ndithu idzifunsa mafunso kumapeto kwa programu iliyonse sabata ndi sabata, ndipo programuyi idzikhala ikupereka mphoto kwa yemwe ndithu kapena omwe adziyankha mayankho athu molondola malinga ndi zimene takhala tikufotokoza sabata imeneyo, komanso malinga ndi funso limene tifunse kapena kuti tafunsa. Kuchita kwake kudzikhala motere: tikafunsa funso inuyo choyenera kuchita ndi kutumiza yankho lanu polemba chilembo chimene chikuyimirira yankho lanu pa uthenga wa foni ya m'manja, ndipo uthenga wanu kapena yankho lanu mutumize ku nambala izi: 0997 535 619 kapena 0882 847 542. Nambalazi tibwerezanso: 0997 535 619 kapena 0882 847 542. Dziwani kuti amene adzachite bwino mafunso onse adzakhale ndi mwayi opeza mphoto monga nyali za mphamvu ya dzuwa, ma t-shirt ndi zina zambiri, ndipo mayina a anthu opambana adzaulutsidwa mu programu yathu ya namba 15. Yesesani kukhala pomwepo sabata ndi sabata kuti mukhale ndi mayankho a mafunso onse. Nali funso la sabata ino: kodi sola yoyikidwa pa nyumba imagwiritsidwa ntchito motani? A. Kuwunikira ndi kutchaja mafoni. B. Kuyatsira kanema. C. Zonse zili pamwambazi. Tikaterenso ndithu tinenepo yapa kuti tafika ndithu mapeto pa programu yathu yapamsasa ya sabata ino. Dziwani kuti programuyi ikukufikani ndi mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma muno m'Malawi kudzera mu ntchito ya Sustainable Energy for All. Ntchito ya SE for All inakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations povomereza kukula kwa mavuto a mphamvu zosiyanasiyana zokhudza mbali ya chitukuko pa umoyo, maphunziro, chuma, chilengedwe, angakhalenso kusintha kwa nyengo pakati pa ovutika. M'malo mwa ntchito imene munali ndine mulutsi wa programuyi, Kingsley Mtira. Tikumanenso ndithu sabata yamawa nthawi ngati yomwe ija. Komanso tomwe paderadera ndipereke maulemu kwa akonzi yanga amene watu ndi Pacharo Munthali komanso tu Kenneth Ntago.